Voilà pour l'histoire du soir. Il est prêt. The Wizard and the Hopping Pot. Hopping pot, ça veut dire chaudron sauteur. There was once a kindly old wizard who used his magic generously and wisely for the benefits of his neighbors. Rather than reveal the true source of his power, he pretended that his potions, charms, and antidotes sprang ready-made from the little cauldron he called his lucky cooking pot. From miles around, people came to him with their troubles, and the wizard was pleased to give the pot a stir and put things right. This well-beloved wizard lived to a goodly age, then died, leaving all his chattels to his only son. This son was of a very different disposition to his gentle father. Those who could not work magic were, to the son's mind, worthless, and he had often quarrelled with his father's habit of dispensing magical aid to the neighbors. Donc là, on a l'histoire d'un vieux sorcier qui aide tout le monde dans le village, mais qui prétend que c'est son chaudron magique en fait qui fait tout. Il ne met pas en avant ses pouvoirs. Et par contre, il a un fils, et à la mort du père, le fils a hérité de tout ça, notamment le chaudron. Et lui, par contre, il était d'une pensée toute différente, au sens qu'il pense que les gens qui n'ont pas de pouvoir magique sont sans valeur, quoi. Ça vous rappelle quelque chose, je crois. Upon the father's death, the son found hidden inside the old cooking pot a small package bearing his name. He opened it, hoping for gold, but found instead a soft, thick slipper, much too small to wear and with no pair. A fragment of parchment within the slipper bore the words, in the fond hope, my son, that you will never need it. The son cursed his father's age-softened mind, then threw the slipper back into the cauldron, resolving to use it henceforth as a rubbish pail. Donc là, en gros, le père, il lui a laissé une note qui lui dit, en espérant que tu n'en aies jamais eu besoin, et avec cette note, il trouve une pantoufle, seul. Il se dit que c'est n'importe quoi, et donc du coup, il jette la pantoufle dans le chaudron en disant que bon, ça fera une pile de déchets de plus, quoi. That very night, a peasant woman knocked on the front door. My granddaughter is afflicted by a crop of warts, sir, she told him. Your father used to mix a special poultice in that old cooking pot. Begone, cried the son. What care I for your brat's warts? And he slammed the door in the old woman's face. Donc là, il y a une dame qui vient lui demander de l'aide parce que sa fille a des verrues qui lui poussent partout, enfin des boutons dégoûtants, hein, et il lui claque la porte au nez. Et il dit qu'il se fiche des verrues de sa fille, quoi, des boutons de sa fille. At once, there came a loud clanging and banging from his kitchen. The wizard lit his wand and opened the door, and there, to his amazement, he saw his father's old cooking pot. It had sprouted a single foot of brass, and was hopping on the spot, in the middle of the floor, making a fearful noise upon the flagstones. The wizard approached it in wonder, but fell back hurriedly when he saw that the whole of the pot's surface was covered in warts. "Disgusting object!" he cried, and he tried firstly to vanish the pot, then to clean it by magic, and finally to force it out of the house. None of his spell worked, however, and he was unable to prevent the pot hopping after him out of the kitchen, and then following him up to bed, clanging and banging loudly on every wooden stair. Donc là, ce qui se passe, à son grand étonnement, c'est qu'il entend un bruit dans la cuisine, il allume sa baguette magique, il va voir, et là, il tombe sur le chaudron, il y a un pied en cuivre qui lui a poussé, il saute sur place, ça fait un boucan du tonnerre, un boucan de métal sur le carrelage, sur la pierre, et il s'approche
d'émerveillement, en fait, parce que tout sorcier est intrigué par la magie. Et là, il remarque tous ces boutons dégoûtants à la surface du chaudron. Et là, il essaie de faire disparaître le chaudron, il essaie de le nettoyer, il essaie de le forcer en dehors de la maison, pas moyen. Et le chaudron, avec son pied en cuivre, fait un boucan pas possible et le suit partout, jusqu'au lit. The wizard could not sleep all night for the banging of the warty old pot by his bedside, and next morning the pot insisted upon hopping after him to the breakfast table. Clang, clang, clang went the brass-footed pot, and the wizard had not even started his porridge when there came another knock on the door. An old man stood on the doorstep. "'Tis my old donkey, sir," he explained. "Lost she is, or stolen, and without her I cannot take my wares to the markets, and my family will go hungry tonight." "I am hungry now," roared the wizard, and he slammed the door upon the old man. Donc là, deuxième personne qui frappe à sa porte, un homme qui a perdu son âne, et sans son âne, il ne peut pas aller au marché apporter le produit de son travail, et sa famille aura faim ce soir. Et lui, il lui répond, comme il est en plein milieu de son petit déjeuner, enfin qu'il essayait de prendre son petit déjeuner malgré le bruit du chaudron, « J'ai faim maintenant », et il lui claque la porte au nez. Clang, clang, clang went the cooking pot's single brass foot upon the floor, but now its clamour was mixed with the brays of a donkey and human groans of hunger echoing from the depth of the pot. "Be still! Be silent!" shrieked the wizard, but not all his magical powers could quieten the warty pot, which hopped at his heels all day, braying and groaning and clanging, no matter where he went or what he did. That evening there came a third knock upon the door. And then on the threshold stood a young woman, sobbing as though her heart would break. "My baby is grievously ill," she said. "Won't you please help us? Your father bade me come if troubled, but the wizard slammed the door on her." Donc là, ce qui se passe, c'est que le chaudron, maintenant, il hurle comme un âne, il fait des grognements de gens qui ont faim, et une troisième personne vient sonner à sa porte et qui dit que son bébé est gravement malade. Et il lui claque la porte au nez, sans surprise. And now the tormenting pot filled to the brim with salt water, and slopped tears all over the floor, as it hopped, brayed and groaned and sprouted more words. Donc là maintenant, le chaudron se remplit également d'eau salée, et les larmes coulent sur le sol. En plus du bruit de métal, du bruit de l'âne, des grognements de faim et des verrues. Though no more villagers came to seek help at the wizard's cottage for the rest of the week, the pot kept him informed of their many ills. Within a few days, it was not only braying and groaning and slopping and hopping and sprouting words, it was also choking and retching, crying like a baby, whining like a dog, and spewing out bad cheese and sour milk and a plague of hungry slugs. Donc là, les gens ont arrêté de venir voir le sorcier, mais en fait, le chaudron a tenu le sorcier informé de tous les troubles du village. Non seulement il continuait son bruit de métal, les grognements de faim, le bruit de l'âne, qu'est-ce qu'il y avait encore? Les bébés, les bruits de bébés qui pleurent, les larmes, mais en plus maintenant, il y avait des hurlements de chiens et du mauvais fromage et du lait caillé et une nuée de limaces affamées. The wizard could not sleep or eat with the pot beside him, but the pot refused to leave, and he could not silence or force it to be still. At last, the wizard could bear it no more. Donc là, le sorcier, il n'en pouvait plus à la fin, parce qu'il n'arrivait plus à le... Il n'a jamais réussi à contrôler le chaudron, et il faisait beaucoup trop de bruit. "Bring me all your problems, all your troubles, all your woes," he screamed, fleeing into the night, with the pot hopping behind him along the road into the village. "Come,
Let me cure you, mend you, and comfort you. I have my father's cooking pot, and I shall make you well. And with the foul pot still bounding along behind him, he ran up the street, casting spells in every direction. Donc en gros, là, il hurle dans la rue qu'il va aider tout le monde. Venez avec vos problèmes, je vous réconforterai, toujours avec le chaudron dégoûtant qui le suit. Et il envoie des sorts à travers tout. Inside one house, the little girl Warts vanished as she slept. Donc là, les verrues s'envolent pendant son sommeil. The lost donkey was summoned from a distant briar patch and sat down softly in his stable. L'âne perdu est rentré tranquillement dans son étable. The sick baby was doused in dittany and woke well and rosy. Le bébé est guéri et s'est réveillé bien et rose. At every house of sickness and sorrow, the wizard did his best, and gradually the cooking pot beside him stopped groaning and retching and became quiet, shiny and clean. Et là, graduellement, progressivement, le chaudron de cuisine à côté de lui a arrêté de faire tous ces bruits et il est devenu silencieux, brillant et propre. Well, Pot, asked the trembling wizard as the sun began to rise. The pot burped out the single slipper he had thrown into it, and permitted him to fit it on the brass foot. Together they set off back to the wizard's house, the pot's footstep muffled at last. But from that day forward, the wizard helped the villagers, like his father before him, lest the pot cast off its slipper and begin to hop once more. Donc là, il demande « Alors, chaudron ?» Et le chaudron a littéralement roté la pantoufle solitaire et a permis aux sorciers de la mettre au pied en cuivre qui avait poussé. Comme ça, ensemble, ils sont rentrés à la maison et le chaudron était silencieux. Et à partir de ce jour, le sorcier aida les villageois, comme son père avant lui, par crainte que le chaudron ne se remette à sautiller partout. Voilà, j'espère que ça vous a plu. Ce soir, pas de yoga, il l'a fait avant, mais ça a endormi le chat. À bientôt!